ប្រឡោមលោករឿងវាសនានៃនាងនាគ្រីនិពន្ធដោយអ្នកស្រីសុយហៀងបោះពុំនៅក្នុងគ្រឹះសករាជ1954កើតសិបប្រាំបួនវគ្គបន្តជំពូកទី9ដោយជំងឺអាសន្នរោគនាគ្រីត្រូវគេបោះបង់ចោលចាប់តាំងពីថ្ងៃនោះមកនារីនាងក៏ទៅជានៅក្រោមអំណាចស៊ីណាគ្រប់គ្រងមិនឲ្យដើរទៅណាមកណាបានប្រៀបដូចជាសត្វជាប់ក្នុងទ្រុងគេចំណែកខាងស៊ីណាតរងចាំឲ្យតែបានដំណឹងថាបិតានាងនៅឯណាគិតឲ្យមាតាបិតាខ្លួនចូលទៅស្តីដណ្ដឹង នារីកាលបបានដឹងទឹកចិត្តស៊ីណាតដូច្នោះហើយនាងចេះតែមានសេចក្តីនឹកព្រួយបារម្ភគ្រប់ពេលវេលាមុខមិនដែលរីបាយពុំសូវបានពេលយប់នឹងត្រីពុំហ៊ានឲ្យលក់ស្កប់ស្កល់ក្នុងចិត្តតែងតែនឹកព្រួយខ្លាចស៊ីណាតក្រែងហ៊ានរំលោភបំពានប៉ះពាល់ដល់រូបកាយដែលការពុំគប្បីរាត្រីមួយនាងនឹកថាអើលោកអ្នកមានគុណរបស់កូនអើយ មកដេចឡាយលោកយកកូនមកបោះបង់ចោលមិននឹកនាហាក់ដូចជាយកកូនមកផាត់បំណុលឲ្យគេយ៉ាងដូច្នេះឬមួយលោកគិតប្រាថ្នាឲ្យកូនទៅរូបស៊ីណាទេដឹងអើយបានជាលោកធ្វើប្រងើយកន្តើយគ្មាននឹកនាមកដល់កូនបន្តិចបន្តួចសោះឡើយអោរូបអញអើយកម្មអ្វីក្រាស់ម្លេះឲ្យចេះតែទទួលទុកច្រើនលើកច្រើនគ្រាពុំចេះបានស្បាយសោះ កើតទៅអនាគតអញនឹងមានបុណ្យព្រេងវាសនាដែរឬទេពេលនោះយប់យន់កាន់តែជ្រៅណាស់ទៅហើយយូរយូរសំឡេងដំអូនរបស់ឆ្កែឮមកដល់ត្រចៀកនាងម្ដងម្ដងសំឡេងលលកខ្មោចចង្រិតដែកស្រែកបន្តគ្នាយ៉ាងស្រួយគ្មានចេះឈប់ឈរបំណែកក្លិនបុប្ផានានាមានរំដួលចាន់ម្លិះរួតម្លិះលាចំប៉ាក្ដាំងងាដែលផ្ញើជីវិតរស់នៅជុំវិញផ្ទះថ្មីនេះ ក៏ដណ្ដើមគ្នាបង្ហើរក្លិនលេងតាមវាយោនោវាយោក៏ដឹកនាំក្លិនបុប្ផាបញ្ចូលតាមចន្លោះបង្អួចតូចមួយនៅក្នុងបន្ទប់ដំណេករបស់នាងនាគរីកាលបបានស្រូបពីដាវឈ្ងុយឈ្ងប់ទាំងនេះទឹកភ្នែកក៏ហូរស្រក់ច្រោកច្រោកចូលខ្នើយដែលនាងកើយនារីក្រោកចាអំពីដំណេកមនីមនីមកអង្គុយលើកៅអីនៅមុខតុតូចមួយដែលមានសៀវភៅពីរបី ទឹកខ្មៅនិងដងបកាព្រមទាំងពន្លឺចង្កៀងប្រេងកាតផ្លុងនៅលើនោះទើបនាងនឹកថាសេចក្តីទុករបស់អញអើយសមជាបាយទ្រូងស្លាប់ទេដឹងម្តេចគ្មានញាតិរបស់អញឯណាម្នាក់ដែលល្មមគួរទុកចិត្តដើម្បីពោលទុកទាំងនេះប្រាប់ក្រាន់បានធូរទ្រូងផងបើដូច្នេះមានតែអញកត់ចារសេចក្តីទុកនៅលើក្រដាសក្រែងបានស្បើយ សោះចុកណែនអរាពេកទើបនាងចាប់ដងបកាបង្ហូរទឹកខ្មៅទៅលើក្រដាសសមួយសន្លឹកមានសេចក្តីថាអោផ្ការំដួលអើយខ្ញុំពំភ្លេចអ្នកទេកាលដែលខ្ញុំបានជួបនឹងអ្នកនៅទីវាលនៃពពួកអ្នកកងវាលគោនោះចាន់អើយក្លិនអ្នកម្តេចខ្សោយជាងគេម្លេះតើអ្នកនៅនាឋានឯណាតែចិត្តរបស់ខ្ញុំនឹកអ្នកគ្មានឈប់ឈរទេពេលដែលអ្នកស្ថិតនៅលើអាកាស រស្មីបំភ្លឺចាំងមកលើដើមស្វាយនៅក្នុងចំការពោតនៅកណ្ដាលរាត្រីស្ងាត់នោះចំណែកបុប្ផានានាចំប៉ាក្ដាំងងាក្នុងគ្រានេះពិតមែនតែខ្លួនខ្ញុំនៅឆ្ងាយអំពីអ្នកតែចិត្តខ្ញុំសូមប្តេជ្ញាថាក្លិនក្រអូបវិសេសរបស់អ្នកយ៉ាងណាសេចក្តីស្នេហារបស់ខ្ញុំក៏មានខ្លឹមសារខ្លាំងក្លាស្មើនឹងអ្នកដែរ បាតុកណាជាអ្នកណាមួយទៅបេះប្រលេះឲ្យអស់រលីងចេញពីដើមមិនយូរប៉ុន្មានគង់អ្នកពន្លករីស្គូស្គីឡើងមកទៀតមិនចេះអស់ទេក្រែងតែអ្នកដាច់ដួងកែវជីវិតទើបបានផុតរូបនិងចិត្តរបស់ខ្ញុំក៏ដូចជាអ្នកដែរហត្ថលេខានាគ្រីកាលបើនាងប្រព្រឹត្តសេចក្តីទុកសង្រេងសង្រៃយ៉ាងដូច្នេះយូរថ្ងៃទៅ ខ្លួននាងក៏ស្គមនៅស្បែកនឹងឆ្អឹងសាច់ឡើងស្លេស្លាំងមុខឡើងជ្រុងមើលទៅឃើញអាក្រក់ខុសផ្លែឆ្ងាយជាងពីដើមស៊ីណាតឃើញនាងមានរូបរាងអាក្រក់ដូច្នោះយុវជននេះក៏បែកចិត្តរើកំនិតផ្លាស់ជាថ្មីឡើងថានារីនេះមានរូបរាងអាក្រក់ណាស់ទេតាសម្បត្តិទ្រព្យសោតក៏គ្មាន
sắp tật trạp một tài khuôn tổ tê, bảo vệ bảo vệ một nơi đời xa nâng phụ tế anh. Kết mơ tới mình xong rộm nâng rù, bảo tàng thôn thiên rộp bảo anh lại. Bà đủ chân nọc tăng bị thang ngày ní tơ, anh mình trời rô vi rô vô chong chất mê trời châm phụ sợi ní tiết tê. Chạm đỏ thang ngày ná, xôm ai ở bộ mặt đài anh tơ sẽ đầy đất đăng côn cổ mông kế. Đại chỉ nẹ miên sẽ đọc đọc nơi chất xa em hồ vinh. Tớp bàn xóm xuân công thang là mồm xóm một phía bảo bảo anh. Khả nạn ní sư tại cựp ảnh à khát Campuchia rốt trời tựa tùl cựu công nạc giang xâm bào mở đoàn tiệt. Cứ ạ xa nở rốt đại miên rớt đọc lăng khá tại thơ ai sát lộn nhọp nhò rừng thột tăng chạp càn nơi cần điếu so phong áo đã trở rốt cạch chì vượt một nụ sân tại cựp tì đồng bọn. Nơi khả nông phùm đi mùi kế bông khơi nẹ đi công chôn ở bọt xoay rô bà cọp cạch ca rô hết đôi bò cổ đầy lời. Hai nẹ tiếng lại ni miên kia đầy giá tức mô kriêm krom sở bồn cho học trên nịch. Ni dây sợp xua đồng năng can khả từ vinh từ mốc đất sắp siêu mình hiên tiếng bằng chanh chung mùa chung ngư ni phòng. Nơi một tiệc lá kê dâu chân năng đầy cờ lò rực ó. Một cu viên chìa một dạ à cọ mơ cài lèn. Đói cầm bào xó, hai thập bộ nơi rộ bóng đạp chùa nơi mẹ chớ. Nẹ khả lạc dô cầm bào ní mọc cú khoai chia cả các bạn nơi cổ xa xó phía tè rộ bọ kì. Cả thờ đôi chân nét đam bay bánh chia khám mọi bài xa đò cầm nát. Đá việt đá bái mê cầm mây nụ. Lúc đó về rìa trấy, mọc cổ xa lúc lơ bà tây phàn đầy cao nà hỡi. Kê nôm khả nế bật phía xâm ngon cổ xa át má nơi khả nông phía tè. Mà lọ hỡi phùm tăng lái có sạch sôn chân. Lưu tài xâm lế nơi sát tôi là ạch, việc xa rai kinh chế yếu bên chênh một vị khả nông cung xa mạng. Chuồn cá xâm rai khả lãnh xa rai khóa khóa lãng, nôm ai mà nụ rừng rực tại phây tạ cầm mà lãng. Nẹ khá xa rộng máy, lưu kào kra bày đồ chìa kê dọc vật thụ rừng, bảo hài sẽ lá một đốt nơi biên tực chất cơ bài phía tiệt. Khá lạc tiết, hạ đồ chìa lưu xô xâm lế một mà nụ xa rai khô kêu kêu lãng. Số sạp xâm lý tăng lý hỏi, đại nẹ sọc thật lọc xâm khoa thà, chiếc bộ bà hẹt này sẽ cả đầy vị ní nâng miên mộc đòl nở nà mần khàn. Lúc bực bờ lấm, đâm nâng ạc rõ mối lưu mộc đòl phìm. Áo lúc nè, chầm nàm rõ bò nẹ sọc bạp khăn lờ ní trời chòm đôi kia bàn đào tục nà. Cứ nợ bê ní hỏi, đại kia đăng thà, miên bò rõ mà nẹ nơi khăn nông phùm ní, tự tu là nè chạy cam khăn nông dục nụ. Tuổi miền ở sọt xạ sật rư môn ạc cùm bù cài bạp ná có cầm rõ nâng phía chanh phía cha chùm ngư ní chân nhạc lại. Chuồn khá vì bông phá chỉ vật một nút ở mùi cửa xa có sân miền. Tòa tại miền nẹ khá lạc ọt tròn bông bán sọc chất rớt chào phùm thán đai xa khá lạc chùm ngư chất lòng mọc đòl khá luôn. Nẹ khá lạc tiết không bón sron đòl tê vật đá à rốc à rẹ nâng nẹ ta phong tàng puống. Đảm bây xôm ở chuối sroi srong ai dụ chí vứt ở bàn xlong phót bì à xa nạc căm nì phòng. Khả đồng bèl đài công bông phất phây núp, niêng nạc rí sạp tê miên châm ngư mùi mộc chạp. Bông cò cà khả đồng riêng cài rộp bỏ niêng sở điêng nâng rộp đài cà thầm mây nì đài. Tạp bền dây sớm miên sạc đầy phất phây chế kháng khom rốt bà nhạp ở rộp rù mò mộc đạc thân nàm phìm. Vân tài châm ngư núp mất bàn sạc sàn xa lời. Rừng rực tại thân lãng lượt đào. Nếu rí có lên đăng khuôn prán, cổ tiền phần mán có rốt chào ọ. Lúc đọt về lời nghĩa, Sina trả lọc một vị đà lên vĩnh. Tạp bên dây sớm khơi côn một đó có stúc tơ nữ dây sập sập rạp thà. Nạc rí miên cao chung ngư hài, niếng chạp chư tăng vị dục mình. Rộng chạm tại côn một, nâng kịch khả nịa, bụ niếng can tại đòn đạp. Để sẽ đột đăng lên đăng khuôn prán thật hài. Sina chia mô nụ ạ sọc bà rọc, kà bà lư bìa ở phục mặt đài đi dây prap đồ chân nó. Khăn ông chất khám miên nực tọa slot ở rư ả nát ở xô ở vầy lại. Đòi gồm nứt công phông tại các bơm sọc niên sạp hóng, tươm đi dây tọp ở phục mặt đài vệnh thà. Bà châm ngư ní thân ngôn khăn mơ tờ ọp lâu lên sân khâm hái. Xôm ở phục dược niên thật đạc ở chân ngái bì tè dương chanh. Rù chia châm ngư chlòn, bà tục ở nơi lư bì tè. Nâng bật đà nôm ở ổn tà rái đòi chì vượt nẹ nà ai tiết mần khàn. Tạp bên dây sớm lưu lưu xâm đầy côn cua xâm bà âm đồ chân nọc. Hạ đồ chìa đạc sạch tệ cột ở nực phầy. Tớp mần ní sài hai chân nuột bọc mần nét. Ôi mốc hái bạp thà. À mà ư chô anh dọc niêng nạc rí tạc đạc ở đệ lơ riêng mũi đà nơi khăn ông kào cô. Trường chân nuột có tờ tùa tám bọn quà phìm.
Cả sao lược dọc nửa rí trên bí bí tử. Quát có bộ bùa cốn vô cầm bao xó một bài sách bìa bình khăn ông bần túc đền niếng đi. Áo cua à xù. Nạc rí niên trời kì dọc tập bọc bong chào lừa riêng từ xây chả mũi. Đang nới khăn ông kào cố khăn lệch tẻ nụ. Sẽ cả đây về tình ý cao miền thuê làng. Niếng đế lừa riêng sẽ đăng sử dụng bạch xôn vị nhiên xa ra đấy bì khăn ông pràn. Chầm này mà nụ tiền lái khá miên nạ mua hiên đa tới chất tì đồng này thầm mây rộ bỏ niêng sọt lời. Xôn bày tài sạch cố đa kê thlọp tài dọc tờ bình chô tam thò mặt đá. Kế có lên hiên dọc tờ tục đà. Miên tài phình rần chỉ không mùi rộ bỏ niêng mà nạ tế. Vìa rụt tam tờ ông cối dung rộ ngôn nơi trong trường niêng. Chùm bụng tì đọc. Vô rá trò lọc bị kép. Chùi nà kri ai ruột làng vinh. Châm nay vô rá chạp tăng bị thang ngay đại bài kliệt ngài âm pi nề rì tứ nẹ miên sẽ đầy tục bùi tọc bỏ mòl ân tè ân tên khăn ông prán tớp nực tớ bong chữ đôn mùi bỏ mòn nẹ đại thơ bà nẹ nghe cổ xuông bà xin ní nơi ai kẹp. Cả bà nực được cho nó hỏi đọc bây bàn lọc tục ạ của xó nẹ cổ xuông bong giấy thơ đầm ná tớ nơi ai kẹp. Thang ngày mùi nơi ti kẹp. ពេលព្រះអាទិត្យជិតផុតវេនសន្សឹមបន្លិចដួងទៅជើងមេឃដែលជាប់នៅនឹងផ្ទៃសាគរឯណោះហើយចោលពន្លឺរស្មីដ៏ក្រហមឆ្អិនឆ្អៅចរារន្ទាលឡើងអស់មួយចំហៀងនៅភាលីឯជលធារីនៃមហាសាគរកំពុងតែរត់បណ្ដេញគ្នាលេងនៅកណ្ដាលវាលធំធេងឮសូរក៏ក្រំក៏ក្រំខ្លះធំធំក៏បាយផ្កាត្រែង Rồi sư tục bà mê bà tà chẳng sạp tà rô lì xô chôl khỉa bạc rùi miền thầm mấy bà đánh khỉa to to một tiệt bày đồ chìa khám miến chê nơi họt xò lại. Ai kỳ rì đò thông thông về anh khu trọc đại khom quam trô rô khá nìa nìa miền bò bày tòn sở bòm prong hát đô chìa rung xâm phút bò giang chà trái bìa bình khuôn. Vô ra ông quay nơi kram đám đồn mệt đám đọc các bài mọt xa mọt nịt. Vì dù có bỏ rung phơi mô cua chê ti xan phía rung tra chạy đo đuông chật. Sạp tè mê sở túng chê ti rì rì nút. Có khlái sạp hiếp chia ngon ngất áp, slop slong mọc liềm. Có loan cửa hâm cửa krum. Prep bì có bọc bọc mọc đòl. Bạn đà đám chơ nê nê rung chui rung đom sân lật nê lư sô prào prào. Khla rồi rí ra sát chủ đỏ đầy. Prea phía rốn có bóng ôl mọc đỏ phliêm hạ bầy đồ chí chuối sau sang rên à nật đỏ nạ kri nâng vô ra. Đại miên sẽ kể đầy sẵn hà khní đòi nơ về tình yêu dàng đồ chân này. Bố rõ công sát ông côi kram đàm đồn nụ. Lúc rõ lê khơi mê ngu ngật mọc đỏ kà ná. Nẹ có stúc mê ni rốt xong tay tư lùm nơ vinh. Tái ớt bà dòi tì xâm lý bóng phía nẹ trở thật tật chụp ọ. Lúc liêng rèn hỏi, cháu có ngọc. Mình dù bồn mán, nị xa cả rã rè làng thô kháng bộ bia tức. Ta đã cho khăn nông dục đọc buôn cát. Bọn đạt bán lơ nộp hẹ mần đồn. Bọn chàng bồn lơ đã xa mấy đam bay bọn đánh xa màu ngân ngất ai thòi chành. Tại miền bọc bốc ra sát mộc ăn lái cơ bật bạc vùng bà chán ai mà đòn bắt mà đòn khơi chỉ nhồi nhồi. Nơi xoan thị dịa nị hỏi, đài vô rá công phong tương cư kết sinh chụp sinh chân nực thà. Ôp cô ơi, nẹ khom bần lơ tà ôn thông ngô cô krum mộc đà sạch tệ cùng nật nây khá nhóm ai rà lực tơ sọc ấy mà lệ tì. Khluôn khá nhóm rưng rứt tài cổ đọc đùa nực đò nà kri nì rì rọt bần lọc chật thuê làng nạc tơ tiệt. Ao nà kri ôn, niếng xa man thập bóng sạch nơi nìa sọc chật sầy ai nò rứ. Rư mùi cơ ôn đăng thà bóng bàn chạy chanh chai mọc tì nị đáy. Áo ôn, bất mên tài khuôn bóng mọc nơi tì chai âm phí thầy. Cũng tài chất nâng chì vật ở rộ bọc bóng chong chọc mọc niên khám miên phlịch mùi nị tì nà sọc tì. Bà sân nà chì khuôn bóng su trom nơi khăn ông sọc ai nọc. Xong chì bay trung sạp bông khàn đòi xa dương bông bàn chuộc khơi mọc nị sọc. Thầy bà bọn bàn một nơi tì đã sọc xâm ràn, quạp chất ai nè đôi chân nè. Cũng tệ bọn mình ai bằng lọc sẽ đầy tục chia từng nguồn nì, ở bạc bàn lại. Dù vừa chuẩn nì, át mơ tới ta bằng uối nơi nông bằng túc chừng yên ở rộ bọc luôn xâm lần tờ vật chàn. Đài cũng bóng cho trách nông bằng đồ bộ bộ. Sạp tài luôn luôn có bắt tờ mà đòn. Ở vật chàn, tuộc bầy bộ bộ một bút bia cổ bật nhẹ dàng nà.
Sẽ cái đầy ọt thôn nơi sự nghiêm rồi bỏ nè, ai ai bỏ bỏ lại rồi sát rột thòi từ anh anh. Châm này khuôn khả nhóm có đội nè, cứ miên kê bà chanh bà chà là khả nhóm bàn sẽ đầy sân rình sân rầy rồi bê vừa lìa bông đẹp đạch. Tại cả bà khả nhóm bàn một côi côn khởi nè, nôm ở khả nhóm miên sẽ đầy sân khâm mòm nơi khả nông chật thà. Thò mặt đà, mà nụ miên thò khăn tay sọc bà rọc, mặt đà chanh con mà nụ bìa trực nông lời. Ao chùm rùm cầm sọt khả nhóm ơi, khả nhóm bàn mọc sạ nơi, nơi tìm ni ở rì dạ bê bây khai hời. Ai lời ni khả nhóm chơi rộng nơi tay mùi rìa trầy ni tiết tì, bụi sẽ cả đầy tọc bà mòl khả nông ao ra khả nhóm, stu mọc lăng nạ hời. Bực sạy ni khả nhóm nâng lia chạ trò lọc tờ sọc cầm nát rộ bọc khả nhóm vinh hời. Lúc bà lầm lãng, nẹ con lia bọn bọc chanh đầm nà vờ mọc nông bình rùi bắn to tờ sọc kiên xoài. Cả bàn mọc nơi bà tiết tài mỗi tháng ngày. Nơi tháng ngày bọn tọc mốc, bê đại bà Surya rồi lốt ở đẹp mấy, vô ra nẹ có chanh đà tờ rô cầm bông tực. Sạp tại bàn bà tiết khơi vụ srei srei đầy miên châm nát cho bà chung khnia châm luôn buôn pram đẹp. Cầm bông tài nị dếc sắp siêu khnia thơ mục slợt slọt. Hạ đồ chỉ miên ca ở vầy muối cu ở phật phầy. Vô ra có đào xa xìa tờ cho chất tiên trả trịa chạm sạp. Bàn lư kê nị dây bạp khnia thà, nạ kri miên ca chung ngư. Ai lời ní kê dâu tật đại chào khăn ông kào lạc cổ, đòi khá lạc rộng ní chá lòng đòi kê. Vô ra ca bà bàn lư đồ chân hòa hỏi, nức á sô khá lạc chất á nật đòi cù gầm sọt nạc. Nức ông pi ca niên bàn bà đồ chí vứt tờ chùi dâu á xa, ở nẹ ruột pi gần đạp đai xin nát, khăn ông pê lợi rệt trầy mùi nụ. Ruột nức đòi pi đại niên bàn sạch cha châm phục luôn, nơi kào ông đàm xoái miên bà chán, bàn chàng rẽ xa mấy chùi thơ chế xa xây khăn ông xong thị dịa nụ đài. Nẹ nực sọc cực đồ chân hỏi, mình ai tục tức phânêch bàn lại, từ tiền khổ mà đẹp bóng nơ co một chút tức phânêch, hai rột xong đáy cao cô rột mơ niền. Mình dù bồn mán, nẹ có bàn tớ đo, cơ lệch mơ tớ khơi như rụt cài niếm phái ọ chà. Skôm nơ tớ sẽ bạch nâng chả ân, phânêch rùm khôn mơ sơ mân skôl. Khăn ông chất nực đọc đùa lang thà, ao bà hai chì niếng sân xay chùn nơ mì hai tệ đăng. Tớp nẹ đá chô tới chất dọc đầy tớ lục tiếp đăng hà mơ mặn đăng. Nơi miền cho đá nơi lại, hai nẹ kết tha, cua tới anh bà thoi nôm dọc tớ mần tì bẹt. Châm này phê nhờ rỉnh, cá bà khơi bà rõ nên mọc đọc liếm, niên miền sạch đầy trách o bùn bê. Hai stup tớ chạp đáy nì dây ông vò có, tèng tức phần nè thà. Pú ơi, công anh chơi tài na, pú ná. Anh đặt mê ta, tớ chui mơ mạng mình nhóm phong, nhóm phê ná. Đại khi nhóm bàn lư kê tha quát chết xa lạp. Vô ra ca bà bàn lư xâm đầy phê nhờ rần nhị dây được nọc thay em tiết. Khăn ông trung nè rừng rực tại khá lọc xa, nực á sô biệt khá mê nhị chế khá lăng. Tựm nhị dây tọp tờ vinh tha. Mình ấy tế khá mũi chăm bù chùi dọc mì niêng tờ mờ, nơi ai mình tì bẹt phân hôn bình. Thà hải nè có lúc đầy tờ tờ con bay thân nôm nè ri giang sửu. Hải hào phê nhờ rần đà một tam kháu xâm đầy giang lướn đâm rong tờ thân nôl. Đồng bấy hào trái chạc cửa diễn chì. Bộ nẹ trái chạc cửa diễn, cả bao việc bàn khơi mà nụ chư thương ngôn đồ chân nốc. Việc bà cài mình bồm đạc lời. Tục tài nẹ ông vò co kê giang ná, cọ đáy, việc bà cài thơ bà ngơi thẹt hù tử. Bề nụ lưng ích nạc tờ hài, trái chạc cửa diễn căn tài tích. Vô rá nẹ rừng rứt tài con tè rá, chất mình đăng chìa khăn ngôn khăn nế kết giang ná. Lúc này ơi, khăn ông chùm nón nâng ba kê chong thua đầm nà tờ càn tì đầm bòn ná, miên tài tô chạc cửa diễn, trầy chạc cửa diễn đi hai, đài bọn đà chôn rọt thà chia chùm nít đọc quọc chật bòm phọt. Cảm ơn vì ní miên tài rô tê cô rô tê xe. Đòi hỏi nà tờ tiết cứ thơm ai trường. Vì bố xong phía rẽ xâm rạp rốt dốn, đồ giang bền sang chia đàm nít khá miên sọc. Xông bày tài cà xú xâm rạp tô chạc cửa diễn. Có kê rộng bàn đòi cầm rõ nạp phòng. Vô ra cầm bông tài bùi chất sạp tài lịch khởi nhìn xin nát đà mộc đó. Dù bà chôn nít xâm lân tờ vô ra đà cầm bông tra con bầy nề rì. Sẽ cả đầy khẳng khả đáy có cạt làng mùi rộng bịch. Tớp đà tài chất xua đòi bịa sọc xìa thà. Xin nát. À vô ra, mà nút lò môn tài kê mơ ọc lời hái. Tớp à thua rực bù kè mộc dọc tờ nà nâng. Vô ra. Xin nát mà nút mân tôn trời tài nẹ miền chất thua sọc ở rõ rơi dọc tờ mơ. Xin nà.
À mà nung nè khó à ai bàn trạc căng mọc bì ná tớp hiên dọc nè ri ni tớ mớ. Bố ra, mà nung nà miên bạch nhá kê mận bạch áng trạc ca tê. Xin nà, à cùng ruộng, à thơ khuôn ai ong a à cho vấy, bà a à tớ mê trey nâng srey chùm rơ bì kê. Bố ra, thoa mà đá bố rọt chá lá kê mận ai bọc bóng chào srey đà miên chất sma krong su bà đô đà chì vật mực lơ tê. Bố ra công phong chá lai tọp tờ xin nát sạp tài khơi trái chạc cửa diên muối thẹt mộc đo chết nẹ. Ai nẹ trái chạc cửa diên nút lọp rọp an bố ra nạ. Cả bà cửa lệch mơ tờ khơi nửa chân nó. Vìa có thẹt đâm rong mộc chết ai nẹ chỉ. Bố ra nực ọ bruôi thư mộc nhờ nhầm giang ngút tờ rộng nẹ trái chạc cửa diên nụ. Tớp chiên trường làng tờ lơ trái chạc cửa diên phìm. Ai đáy ao nè ri cho. Hai ông quay bằng vai sấy đã ở đây lượt lời thân ạ thân nòm mình ở miền trường. Bịp bạch đồ chia bạch đa miệt đa thân nòm bột. Rồi hai phần rấn ở làng mộc chi mùi. Trong này xin nát miền tự mục sở phôn kriêm cớm thoi khuôn đào tranh tử. Ai trái chạy cổ diễn có tranh đâm na tư tên rệt trái ngân ngật xôn sông. Hai tài ảnh dụ sông khá niêng mình toàn ọc. Lúc nẹ trái chạy cổ diễn thẹp bàn một đó chất bạch ánh. Nhiếng có bàn phát nhẹ xa mà rợt đầy đằng khuôn hai bạc nạch làng. Vô rá, khơi ngu xong xa nẹ miên xa mà rợt đầy bạc nạch làng đồ chân nó. Nẹ miên xa cái đầy trầy ọc nông chật ớt ổ bò mà. Đầy nực thà, cu xong xa rợt bọn nẹ mục tè ru riêng miên chi vật bật bà gọt. Tớp chung ngột xua tờ niêng thà. Ôn, ôn, niêng xa quạt bò rửa tế. Nê rí xa văn phát nạch mơ tờ khơi ngu prl prl mân xa quạt bạc chi nẹ nà. Còn tài nỉ dây ruốc xào xào, xông tực phật. Vô rá có ông vò nẹ trái chạc cửa diên ở chục, hai chô ta xông tực tia kê đài nơi tam chân chàm thân nó dọc mặc ai niềng phật. Nỉ rí niềng bàn tực phật cho ai thái, mùi sân tu mốc đô chi miên công lăng công hài làng. Mơ xô cho bà chìa vô rá, tớp xua tư tèng rô ạ rô ua thà. Bòn mặt đách có bòn tư dọc nhóm bàn mốc, hai ai lời nít, kết nôm nhóm tờ ná. Vô rá, ôn niên chư chia tùng ngôn kê dọc tờ chào khăn ông khảo cô. Bạn chị bóng xu bộ đồ tờ dọc một. Ây lời ní bóng nôm niên dọc tờ mơ ai môn tì bét nơi Phnom Penh. Nà kì, bóng bà ca nà nôm khâm dọc tờ đo môn tì bét hải. Xung bóng anh nát tờ rộng anh chơi lục ba mộc ai khâm phong ná. Mình dù bồn mán trái chạc cờ diễn có bàn tờ đo môn tì bét. Vô rá nôm niên chô tờ tục bạc đạc sửu bùa hải. Chăm oi cụ bè chạc thân nằm rúi tớp nẹ hiên đai chanh tờ rộp bày đà niên. Mùi dân tu cài mốc ta cầm lến ban một chụp chung nâng côn chào. Nà kỳ, ca bạc ban cầm lăng thân nằm chùi ọp sổ prom đang bán chụp nâng bày đà phóng. Niên có hát đôi chê miên cầm lăng cầm hái tớp nì dây xa sạp rương rai tèng xâm lên xa ọ tớp nệch hồ chào chung riêng tờ ở bốc sọc cụp. Ta cùng lên lúc bạn sẽ đáp câu này dây xa sắp ở rừng sọc tộc rạp mốc. Cót có nực tổ chất đo từ mật chia giang cài lệnh tựa miền việt trà thà. Ai nực sẵn khâm phân phái từ lờ mật, tục chất đô chia phân phái từ lờ phân nông, mật đăng chia viên miền chất trismo chua chia đo mà lại xa lời. Thà đủ chân này hỏi, cót bài mơ từ một vô ra này dây thà. Vô ra, nè anh chỉ khâm mê mùi miền phò sọc bà rọc. Cú ai ôm sân khâm tục chất lưu rụp nẹ bàn. Âm ba con sợi ôm đài mần chọp chì sạch nhiệt. Rư chì phẹ rời dìa rộp bò nẹ có tê đài. Nẹ hiên su bắt đồ sạp rùa giang ni. Khơi thà nẹ chìa mần nụ trăng vật bà gọt. Cú ai ôm chư chất bàn. Cà nà niên bàn chìa sạch sạch bài rộp ni. Ôm nâng riệp chom xong cung ai nẹ. Pì thang ngày kòi mốc nơi rí căn tay miên cầm lăng cầm hai kron ba làng kron ba làng. Nóm ở niên tục chật thà, rộp ní mục chế bàn chì xa xa bài mân khàn. Tớp niên hà vô ra mục chất hái ní dây thà. Bông xôm tờ rộp chuột tè ả ná đầy miên thay chân nụ thao của xóm. Hái mơ ở lòng móm nâng dương thua chùm đuôn bàn phong. Rút bông dông chân chiên bệnh rộp bọc nhóm ní. Tên lụ ạc nhóm phong đam bấy dương dọc rác mọc thua đam tuân rộp xì. Vô ra ôn bóng miên sol miên pi đầm lần đại chi kê rộ bó ở phục mặt đài bóng chạy tục ai một chăm bóng tờ dọc một ai niếng luộc bàn prạc tục xong kia cho phân tái trong này chật bóng bóng chân tờ xong ca riêng ca thơ rút bóng bán pro long chọc xa nhạc bạc chọn khu mặt đài nạc kì dí bóng công prạc nà tờ thơ ca riêng ca
ព្រោះក្នុងប្រទេសយើងមិនសូវមានជនជាតិខ្មែរធ្វើចំនួនប៉ុន្មានទេមានតែជាតិគេដតីដតីសឹងតែគ្រប់ទីតំបន់ជួបបងសម្លឹងមើលដូច្នេះបងកុំរារាចិត្តត្រូវតែយើងខិតខំខាងចំនួនទៅវិញទៅបើយើងមានតម្រិះវិជាដូច្នេះផងរឹងរិតតែគាត់ប្រសើរណាស់ទៅទៀតយើងនឹងមានសង្ឃឹមថាផ្លូវចំនួនរបស់យើងមុខតែរីទូលាយថែមឡើងជាលំដាប់មិនខាន នាគ្រីបងវរាគូសង្សារអស់សង្ស័យចូលអ្នកថ្លៃមាសថ្លើមប្អូនយកចិញ្ចៀនទៅលៃលោកបញ្ចាំលក់កុំអៀនប្រៀនដើមទុនរៀនរិះរកទ្រព្យតាមឋានាប្អូនស្រណោះបងវរាមកលុបរំដួលចិត្តក្តុកក្តួលប្អូនភក្តីជួបភក្ត្រានៅទីវាលចិត្តវិលវល់ព្រឺកាយាយើងចរចាអតិតច័ន្ទនៅចុងឈើ ស្រណោះស្រីចិត្តស្រាបស្រួលមិនយល់កលចិត្តក្នុងឆ្ងល់មុខជ្រប់អៀនភ័យចិត្តរើក្នុងរារែកខ្លួនរិះរោគកាច់កលប្រើព្យាយាមធ្វើរឹកមិនធ្វេះឲ្យបង្គេវរាប្អូនណាគ្រីដូចវរីថ្លាត្រជាចងចិត្តស្ម័គ្រគ្មានកិត្តស្មានស្មោះរិះរេថាជួបប្អូនក្នុងពេលនេះចិត្តខ្នន់គ្នាជោគវិជ្ជាវាសនាវិលវត្តមកចិត្ត បងមិនភ្លេចគុណប្អូនតនកាលស៊ីណាតចង់សម្លាប់បងរាត្រីយប់ងងឹតសមីទៀនបងគោរពបូជាពិតកុំវោមិតនាងជួយបងខ្សែជន្មាបងមិនតន់ណាគ្រីកុំបងថានាងមិនគិតវរានឹកកាលប្អូនឈឺជួយបានជាគួពឹងបានប្រុសប្ដូរប្រានមិនរួញរា កែវពងងាចិត្តមិនងាកពីប្រុសឆ្នើមប្អូនបំណងចិត្តចងជាប់វរាតែខាងបងមានបំណងចង់ធ្វើការណាមានថ្លើមណាគ្រីធ្វើពីនិចណាអ្នកបងតាមគង់ដើមដើមទុនផ្ដើមយើងផ្លាស់ប្ដូរប្រមូលទ្រព្យខ្មែរឥឡូវធ្វើជំនួញតិចណាបងគួចាំបងចិត្តបំណងជួយមានភ័ព្ផកើតសេដ្ឋីបានសួស្ដី កបក្តីកបតាមទម្លាប់ម៉ែឪយើងពីបុរាណលុះកន្លងកន្លះខែក្រោយមកតាកំលេងក៏ជឿរើសបានថ្ងៃខែល្អក៏រៀបចំអាពាហ៍ពិពាហ៍កូនស្រីគាត់ឲ្យធ្វើជាភរិយាវរាអ្នកទាំងពីរអ្នកនេះនៅរួមសុខទុក្ខជាមួយគ្នាឥតមានមោះមងអ្វីឡើយណាគ្រីពិតមែនតែនាងជាស្រីប៉ុន្តែនាងមានចិត្តក្លាហានអាចដឹកនាំបបួលស្វាមីឲ្យធ្វើចំនួនបាន ហើយនាងយកឪពុកនិងក្មួយមកនៅជាមួយខំបីបាច់ថែរក្សាមិនយូរប៉ុន្មានសង្គ្រាមក៏ឈប់ច្បាំងគ្រួសារនេះធ្វើរបរក៏កាន់តែកើនចម្រើនឡើងហើយនៅសុខសប្បាយជាមួយគ្នាដរាបតរៀងទៅឥតរលកដង្គំគ្នាឡើយបាទប្រលោមលោករឿងវាសនានៃនាងណាគ្រីចប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណ